à 1 heure du matin, 1 heure et quelques, il est peut-être indiqué, peut-être plus... Le moment est peut-être plus propice pour parler de la mort en plein milieu de nuit, plein milieu de la nuit. Il est évident que la mort est vécue comme l'autre côté de l'existence. Il y a la vie, le côté clair, lumineux, c'est le jour, et la nuit, c'est plutôt l'autre côté, obscur, froid, plein de dangers. D'ailleurs, la nuit est déjà une préfiguration de ce qui viendrait plus tard. On dort comme on meurt, comme on meurt. La petite mort qui est le sommeil, une sorte de mort, une sorte de répétition. On s'absente du monde. Et, mais mon idée de la petite mort, c'est pas tellement celle dont je viens de parler, mais plutôt de ces petits moments qu'on sent partir, partir, ces petits moments qu'on sent s'arracher de nous, nous-mêmes, et puis partir. C'est comme si, des, si on partait en lambeaux, comme ça, comme si on se défaisait. La nuit, la mort, la petite mort, c'est ce qui préfigure la grande, la totale, l'absolue, la définitive. Mais toute cette série de répétitions, cette série d'essais, quand on sent, on a l'impression de ne plus être dans le monde, ou qu'à chaque fois, on est un peu moins dans le monde que la précédente. Des petites morts en série, l'une après l'autre, certaines plus, plus enveloppantes, certaines plus denses que d'autres, mais toutes participent de ce sentiment général de la perte. Bien sûr, la perte est un sentiment subjectif. On perd on a le sentiment de perdre ce qui fait notre spécificité, ce qui fait notre histoire, ce qui fait notre identité. Mais petit à petit, je perds l'envie, je perds la constance dans le désir, je perds la force de la persévérance. Je suis moins engagé, moins mobilisé, moins intéressé par le monde. Je me décale, je démissionne, je sors, je quitte. Je n'arrête pas de quitter et à un moment donné, c'est moi-même que je quitte. J'abandonne, je déserte. Le territoire des rêves m'est devenu inaccessible, le territoire de l'espérance et du domaine
de l'impossible, de l'improbable. Tout participe du même constat. Je perds pied. Pour parler crûment, je suis de moins en moins enraciné, de moins en moins engagé dans les choses. Je laisse passer les choses, je laisse passer les jours, je laisse passer les instants, je laisse passer les occasions, je laisse passer tous les possibles de rencontres, de mélanges. Je ne peux plus me mélanger, je ne peux plus participer de ce qui fait le commun de tous. J'ai perdu ce qui faisait ma fonction. Et je ne peux plus faire semblant d'être capable de produire de désir. La petite mort, j'ai l'habitude de la côtoyer. Bien sûr, j'en reviens, c'est pour ça qu'elle est petite. Je suis là pour en parler. Je sais qu'entre toi et moi, c'est fini, c'est définitif. C'est devenu une réalité. Nos chemins ne se croiseront pas. Je ne verrai plus ni ton sourire, ni ton visage quand il passe par tous les états. Tu es seulement une partie de ce qui a été. Tu continues d'exister dans mon esprit qui ne peut pas oublier, qui ne peut vivre que dans le souvenir, qui ne peut vivre que dans l'évocation, qui ne peut vivre que dans la souvenance. Je me souviens de toi, je témoigne de ton existence. Un jour, tu fus devant moi, concrète, réelle, corporalité. Aujourd'hui, tu es juste évanescence, disparaissance. Ne subsiste de toi insubstance. La substance du souvenir est tellement fugace et tellement légère. Je ne peux l'utiliser, elle ne sert à rien. Elle ne me sert qu'à produire ces mots inutiles, ces mots que tu n'entendras jamais, ce jamais définitif qui s'installe entre nous. Il y a eu, il y aura jamais d'autres possibles, d'autres compagnonnages, d'autres moments passés ensemble. Cette petite mort, parce que j'ai renoncé à toi, parce que je n'ai même pas fait l'effort de te connaître.
parce que j'ai hésité, parce que j'ai été convaincu, parce que j'ai cru faire le bon choix. Ce petit, ce petit écho de ton rire, petit écho de ta vie jeune et forte, cette vie, cette chose qui t'habitait, cette force, cette conséquence, cette inconséquence, cette capacité à fréquenter les lieux, à fréquenter l'impossible, les... Tu habitais toutes les contradictions, tu n'avais guère d'intérêt pour l'idée d'une cohérence, une cohérence, tout ce qui est de plus facile, être cohérent avec soi-même, plutôt soyons incohérents, soyons inconstants, soyons perpétuellement instables, perpétuellement à courir derrière un rêve, une évocation, une vision. Cette nuit, je vais mourir encore un peu. Cette nuit, certains vont mourir grandement. Il y a du trépas en l'air. Il y a du passage, comme on dit, gentiment. Nous passons pas, nous trépassons. Nous partons pas, nous crevons. Nous défaisons. Nous allons pourrir comme jamais. Nous allons devenir faisanderie, spectacle innommable. Nous avons en nous un avenir insoutenable. Derrière la petite mort, il y a la grande qui attend son heure, qui viendra plutôt que souhaité, plutôt que prévu. Et le chapitre tout entier sera clos et sera oublié. Tout s'oublie, tout se défait, tout passe. Je sens la puissance. Je ne peux me joindre à personne dans cette quête, dans cet effort pour faire face à la nuit. Personne ne me tiendra la main et je ne tiendrai la main de personne pour affronter les moments difficiles, les moments d'appréhension, les moments d'angoisse, les moments d'attente. Tu es de par le monde.
Tu es parti loin, très loin, dans un endroit où je ne pourrai jamais te rejoindre. Et tu m'as laissé. Je suis abandonné. L'abandon est mon lot quotidien. Tu m'as abandonné, je me suis abandonné et j'abandonne tout ce qui fait envie, tout ce qui donne sens. Des petites morts pour mieux se préparer à l'instant de l'expiration. Un dernier souffle, un dernier mouvement, une dernière bouffée d'air, un dernier souhait que mes yeux, que mon regard exprimera, un dernier regret, une dernière supplique. Soyez bon avec moi, ne me maudissez pas. Soyez bon avec mon corps, prenez-en soin. Je n'ai pas su le faire moi-même. Aimez-moi dans la mort, parce que je n'ai pas été aimé dans la vie. Considérez-moi, car j'ai trop manqué de considération. Ayez pitié. La mort, plutôt que la déshérence. Vivre la déshérence. Sentiment de l'inutilité. Rien à attendre, rien à faire. Tout à défaire, tout à abandonner. Des petites morts, pour mieux vous dire à quel point il est facile de mourir, mais il est difficile de vivre parmi vous, de faire partie de vous. Vous êtes mes pires ennemis. La vie est quelque chose qui n'aime pas, qui n'aime pas les gens, n'aime pas les gens qui ne savent pas se battre. Elle n'aime pas les démunis, elle n'aime pas les défaits, elle n'aime pas les échouants, elle n'aime pas ceux qui attendent, ceux qui demandent, qui supplient. Encore une nuit à attendre la vraie mort. Demain, ce matin, je vais me lever. Vais-je regretter d'être encore en vie? Vais-je être en capacité de désirer? Moi qui suis coupé de tout, un seul horizon, 4 murs, un plafond et l'Internet, rien d'autre. Cloîtré, comme dirait l'autre, absent du monde,
parce que le monde n'a rien à m'offrir, parce que j'ai échoué à être petite mort. Ça paraît presque gentil, ça paraît presque mignon d'entendre parler ça comme un petit nom qu'on donnerait à quelqu'un. Mais c'est réellement plus que cela. La petite mort est la cousine de la grande. Elle est bien de la même famille. Beaucoup d'entre nous abandonnent l'idée de continuer parce qu'il leur devient insupportable de devoir affronter toujours, encore et toujours, le même horizon bouché.